tangka maha longlo. Alakh alakh longver amat pilo nangtum, Mondol SK atum. Yero atum. Kethe keding atum. Bang akhei along nangtum la tangka maha pen ajok nangli khei chepavirdetpo ma nangtum. Jordet khangjangpo ma. Nelitum ta, nanglitum aphan nangri ra arnisi. Jitu ilitum Karbi Anglong Autonomous Council alo Revenue Circle Officer atum aphan nanglitum ta, nanglitum aphan nangli chehera, nanglitum Mondol SK la dalar atum aphan pini labangso Karbi Anglong along arnisi nanglitum achehera, nanglitum aphan dalal pu, laso Karbi Anglong along nangtum chehera nangpaklang nelitum ta. Jongsi Karbi hian, Karbi angbong, Karbi along le phelang ta, nanglitum arjuje pindensi labang akhei aphan pek varet, jor varet, lar varet. Tangka maha kepathe pen, methang a-Karbi aphan nanglitum kedong kesing, nanglitum la langpik langpik keklem, nanglitum labangso Mondol SK, mo arnisi nanglitum ta nangtherak dun jongsi labangso along le phelang kachesong along ke. Mo lang oi. Setame nelitum kaita pulo. Karbi hian angbongsi Karbi hian angbong chiputot nangnelo. Karbi hian angbongsi kachirap nangji apot non nelitum kachiningri abang ke hala Mondol lapen SK atum lapen revenue officer, ARO atum, ASO atum, settlement officer atum lapen ARO atum. Lapen joint secretary atum lapen council abitung atum anta me ilitum la Karbi Anglong methang Karbi hian along le chelong nangji pu along ke. Nanglitum jakong aron che-or ra. Ilitum jitu Mikir Hills 1959. Labangso along le aron a-act abang chelang ra nelitum Karbi atum aphan anta me labangso along le phelang ke pi-et nangji pu akachesong along abang ke nanglitum setame labangso aning angthin abang thap nangpo pu abangsi nelitum ta chiningri ingtung. Lasi pini ason nelitum ta ningduk. Nelitum kopulo latum aphan kechakpo jo. Pini itum EM ma. Pini itum CEM ma. Pini itum MP ma. Homai non itum ladak song choklem chot. Setame alanglitum baidota pulo. Atovar kave-ongsi pini labangso asong. Nelitum arta ave bikrei karjap atum along ta. O nanglitum nangrapdun tha pu kevang nangkok. Chetherak re ma Karbi Anglong solangdo rat atum lang thala. Pini nelitum ladak methang sa hem lo, chechek varet, chechek varet. Ai ha tung nai nek choi tahai. Ta nanglitum ning pungpe ma. Nangtum Karbi hian pu ning, laso kachinghon aning ave ma. Lasi thurlonang, ning isi nang, kachesorsar abang bilonang, Karbi hian chibohong abang ke ington non, ingtonlonang. Karbi Anglong methang along le phelang ke chiraikomlonang. Lata methang, hala methang ahem arlo, itum akut, ilitum rangtik mitik, ilitum hanphu, ilitum anphu, labangso Bengali, Marwari, Bihari atum nangchiraipidet abang ilitum akut angthum pen abang ke, ilitum akut arlo pen ke, hong anau lai pinoi pusi, council atum hai puchot mati. Lahai parong atum aphan. Nelitum pu abang ke, Karbi Anglong setame, phere meme adim pena. Apotsi Karbi Anglong abang ke lake Inner Line Permit ta kenangsot. Inner Line Permit binoi. Lalote ilitum nohok pen kevang kebe keche aso, kopi aphansi kevang ma, kopi athema, lake ilitum, alanglitum aphan pangthek ijoi kepo, nep ijoi kepo, ko aphansi Inner Line Permit ke ladak ke binangpo, lake Sixth Schedule along ke, ilitum Sixth Schedule arlo, tribal areas arlo ke ilitum ke, kehangji aron do, lake ke-implement nangji, vek tame ilitum aphan ke lake constitution si itum aphan ebhak pilo. Lake itum aphan epinong pilo. Lason ta thak longle phelang ke. Nelitum kethek atum kali. Council keja atum chini. Longle phelang, jitu lake Assam ha, ilitum Assam chot kali, India Constitution kaselam homasi Karbi Anglong, je Karbi atum akhei aphanta Sixth Schedule ke, ilitum aphan ethik pivetlo. Ethik pi pemelo. Ejakong ilitum aphan ebi pi pemelo. Ta pi apotlo Karbi Anglong Council atum, non lapu ana kethek kere atum, pi apotlo. IAS atum, IFS keman atum, kopi apotsi de Karbi aphan kachinghon aning avedetlo. Ma therak duk ma latum Karbi pu kachikrong. Setame nanglitum ta Karbi amen pensi pini nangtum nangli hem kachepangtui long. Pini Karbi pu amen pensi nangli ta arleng kethe cholong. Nelitum aphan nanglitum nangtherak rap ke nanglitum chematha nai arleng kethe atum. Lasi nelitum abang ke non alanglitum kevang along. Na alanglitum jitu Alanglitum Bey sangho atum, Rongpi sangho atum abang alanglitum ilongvet adim si bang nerkep a-Karbi along le phelang patta, lapen alangtum ke revenue ta non labangso chiklo ta alangtum revenue kitu, alangtum midu kitu ta alangtum ke sob pithe. Pa-clear the. Amidu ke council atum dengbom. Hala pu along le ajaga abang ke parok kuna mana, hala Bihari, a-Bengali atum aphan si pibom. Lahelo ma Karbi Anglong Autonomous Council atum a-ot adur lo ma la. Pini alangli Tichong Rong gaonbura alangli thurput pini labangso alam rat along keningje nangkok. Alanglitum ke media patta abang ke cho-ot krei lo. Hala cho ke alanglitum aphan jitu compensation pinangkok na pu ajoine Karbi Anglong Autonomous Council atum pilo keklem. Ladak nanglitum ke forest pusi kipu. Seta labangso forest aphan ako nelitum ta alangtum aphan atum laso alam chethansi nelitum forest department aphan ta arju pilo, labangso application pensi. Nang labangso adim ke nanglitum forest kalima kalang ma, labangso patta kedo adim an nangtum survey tha pu joint verification si kedam de. Joint verification si kedam, forest department lapen revenue department chelangsi labangso along nelitum mata dunlo. 2024 mayong aningkan ho. Nelitum masi application ta kedraft pidunlo. 23. Lasi halaso ahut abang ke alanglitum bang kep, bang krehini apatta adim ke hala forest department atum, DFO, DFO along lo pilo, DFO pen bang ECF, ECF pen bang ha local officer BO aphan pilo. BO atum bang asai akam chiklemlo, hadak adim aklong dunlo. Ahol ladak ke nangtum jitu la patta kedo-an ke netum forest department along le kali lake. Lake ahok lo nangtum lake medi patta binong lake, lake unclass lake forest netum under kali, lake forest puri re pu. Alanglitum NOC tok dak aphi ta alanglitum aphan longle ta pipe. Rai krim, ako hala kelong nangji compensation ta pipe. Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi hiya nangbong ke lapuson si keklem ti. Seta hala PGR VGR along kedo. Kachesong areng ahu soset soset avi, avi doi-ang doi-ang ajo ke bang patta ta ave, thang ta ave, lake VGR, PGR, VGR pu along le theklor kipi thangta chuvidam thekthe lahai Karbi atum. Haladak kivi yali council pen bang government a facilities abang si building ipithu. Akrol akrol a scheme hadak si alongle along-e kesomthu. Lapu seta Karbi atum ke inglong arlok hala pon ta alangtum ke chek inghin ke-e si partu ailo. Haladak kaprek kaprek akhiti keklem si hadak ke khiti bati saidelo alangtum. Seta Karbi hiyan aphan ke tengthip. Eviction non pulo tangte bang akhei aphan eviction nangji pu erse pungse Karbi atum chesong lote kaita la Karbi hiyan aphan lo kechepesungji council atum. Lasi labangso a government along non at present labangso government kedobom atum rat atum mon thithe ma. Arnivang nelitum ta langbomlo 2022, 23, 24, 25 aningkan kopilo labangso a government atum kepadevelop. Arnivang achiklo jonvang mass joining. Are, a government si nanglitum chirai tangdet, la-an a Karbi nangtum aphan vote nangpidetsi si kehai tangdet. Konatsi mass joining kedobom lang mati ho. Anta arnivang ta 5000, ne, 5000, 10000, 1000 pu. A mass joining tin along a Karbi masi avelo, konatlo dak population masi 8, 9 lakhs vet. Ante nangtum kedamtang MP election ahut ke ko-an le lakh nangtum hai-etlo. Konatsi ladak ke rat aphan lake itum English pen kipu ke hypnotize pu hedi. Rat aphan kemapa manghu. Ate hala Karbi arat atum chirok tok doden na, nang arjuden na, je government atum aphan, council atum aphan development kopilo. Alanglitum nelitum pini laso alam en phonai. Karbi Anglong lapuson le nangtum japonun. Unemployed youth atum aphan. Karbi ariso ejang nong ke ove kethurmi atum aphan. Voreng avarsai non achiklo la-an nangpipo. Mo achiklo ta la-an pithupo pule along tin arat along ta, arong tin amei along ta. Lapuson le chak non he. La-an apatta Karbi atum chetang-etlo ma chetangte. Labangso arong along ke nangli do ma ave, nangli BJP tame, nangli APHLC tame, nangli Congress tame, nangli ASDC tame. Ladak nelitum party alam pipe ta Karbi apotsi nangli patta dolo ma pu. Anuttin aphan jongklok jongklok ra. Labangso council atum lapuson a meeting bitha he. Nanglitum jongsi laso BJP doverji le putangte, labangso council Team Karbi Anglong doverji le putangte, lapuson akam le klem tha he. Pini nanglitum BJP amei pen dopo, mass joining. Pini dopo, penap mane aphan te kasorsar, hala a BJP hala a council pen mathur proof. Nanglitum a-ot adur lahelo ma? Karbi Anglong akeja songja pu songja pitung lo ma? Nanglitum tangka maha do-o, rat ke nangphere atum do, nangpherere atum do ti. Nelitum ma seta, jitu nelitum apa badai ave, nelitum nanglitum aru nanglitum jakong thenon, nanglitum aru hele rongrang vanon, nanglitum aru tombom vanon, anghor anghor le abom anta, nelitum ta nangpherere ti. Keklem nanglitum nangli ot nangdur, rat atum nangchini. Council atum. Lasi longle phelang abang ke, longle phelang abang itum puverlo, Karbi Anglong border kedo Karbi atum aphan, inglong arlok kedo Karbi atum aphan ke, patta ta pi-et non. Lapen methang Karbi atum patta kedotang alongle phelang abang ke, bang akhei atum kedothe abang ke, nangpejok pinoi pu abang. Dak pen ha Bihar nanglitum tur chorji, dak pen ha Manipur ketoi thuji, nanglitum alam rat aphan pachubai pachubai, hala nelitum nangchinine setame, dak Karbi Anglong arlo, dak kut arlo, nelitum Karbi ahem, neli hem, nangli hem, akut arlo nangdothip aparok vo-ik, ha konane pen avo manghu son, ha pang pen nangluchot, ha khirki pen nangluchot, arlo hem nangche, chirai bor-idet aparok ahom avo-ik atum aphan, vo-ak atum aphan ke, kut arlo pen ulai non, nang ulai pinon pusi nelitum kipu. Lasi, halatum ta anuvak ta melo, council atum hedi, anuvak ta melo. Anongkok chibi melo non ke. Lasi, Karbi hian abang ke, non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council, nanglitum le klemkle te. Nanglitum klempo pusi nangtum Karbi Anglong arong, along along vote kereklo ke ante. Non ta arnivang mass ke joining varetlo ke ante. Lasi mass joining ta isi apor do. Party akam keklem ta. Lasi kheti bati ta bang ajat tame arnam ta isi apor asek bi. Lapuson apor homoi keklem non tha he. Karbi Anglong lo non youth atum te non ke lo kecharli dopiklo. Non ke BJP kedun, BJP pen FSLC kedun, Congress pen lapu. Are a Karbi masi mass joining athai avelo ti. Ningkan kethom phli mass joining, nok joining lo, konatsi kedolang ma? Sob BJP side lo non ke. Athe, hala isivet atilup si hi phare phak, hi phare phak cholo. Lake rat atum ta nangchini mati ho. Hala ke ingtonnoi. Ruling government atum ta ingtonnon, je Karbi Anglong development. Hala tovar putuli la klem arele, kisuman development pu kali. Lake central pen jitu nanglitum aphan klem nangji pusi lake klemvek nangji. Sitame akaprek kaprek development ta klem nangji mati ho. Lo kecharli along, neli lata pini pu ingtung. Karbi Anglong along non lo kecharli sitame hala lo han theng lang kachojor atum si kachobor-i si amethang methang api apo atum kachobor-i ajoine si pini Karbi Anglong along ke kecharli aphrang kedam dei. Karbi Anglong Autonomous Council pen non ningkan kep ningkan krepho konane school mesen ahem kekim dolo ma? Chipaklang tha. Kecharli avarsai government a school, government a school mesen konane kekim dolo ma ho? Pini nanglitum, nelitum nangtheklong ke seta school ahem kim ke sitame nanglitum la hor adukan abang mute non ke tharlon isi te hor adukan do, dak pen tharlon hini lote hor adukan nangte arvi ar-e do se. Lahelo ma Karbi Anglong Autonomous Council atum keja a-order dolo ma? Nangtum petrol pump abang mute humrui do. Te Karbi Anglong development lo ma la? Riso ejang atum ladak nang, kopilo nanglitum non hor adukan bivar Diphu along ke hor adukan nanglitum lang thai vi. Pini ante nelitum youth section atum, unemployed atum, dak pen kopilo nelitum a-knowledge nanglongpo ke laso ahor kenam aphrang ke arlo osomar atum hor adukan amahang arjap ren pen hor kenam thekdun longle. Pini labangso a BJP a government nangkechari pen, non ke freedom kepi pen, so-arlo atum ta non ke hor kenam ke non ke, ho, hala pinso atum aphansi nang aphi pu. Dodun thulongle. Halaso alar ke nanglitum education system abang, education system abang, lo kacharli, school ahem le nanglitum mesen mesen a building klem. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along ba Karbi Anglong along ke college ke ihumvet. Labangso ihumvet adim aningkanvang nanglitum bang pharo pharo kecharli aphan nangtum extension ahem kim asonte. Pini ladak lo kecharli atum daksi chihungji. Pini ha angtan kedam nang. Pi apotlo, dak ning kephophelo. Si non tame Karbi Anglong ke private school nangkedo ajoine, private a-college nangdo ajoine si dak ke education system ke nangkachingthur chot. Lake Karbi Anglong Autonomous Council keja Team Karbi Anglong atum charju silet ri lake. Nanglitum aklong pen chimatha chilang-un. Nanglitum keklem ke lang-et non. Pining nanglitum ko-an ma keklem, hor adukan pen nangli school ahem pa